Кэрэни кэрэхсиир сырдык санаалаах күндү дьоммут-сэргэбит, биһиги бу бүгүҥҥү биэриинэн биэриилэр ситимнэрин биһиги таптыыр Майабытыгар хайдах культурнай олох сайдан, ситэн-хотон кэлбитин эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Бу уораҕай аһыллыытыгар биһиги салайааччыларбыт кэлэ сылдьан бары бэлиэтээбиттэрэ, бу дьиэ көлүөнэлэри ситимниир дьиэ буолуо диэн. Онно мин эмиэ сөбүлэһэбин, биһиги ытык киһибит, улуу тутааччыбыт Николай Петрович Докторов наар мас мае диэнтэн өһүргэнэр буолар этэ, хаһан эрэ биһиги майабыт таас мае буолуо диэн. Ол кини баҕатын чыпчаала дии саныыбын бу дьиэ, онон мин сүрдээҕин мае олохтооҕо буолан тураммын сүрдээҕин үөрэбин, долгуйабын. Онно бары салайааччыларбыт, Ил Дархаммыт да буоллун, улууспут салайааччылара да буоллуннар, бука бары эппиттэрэ бу көлүөнэлэри ситимниир дьиэ буолуоҕа диэн. Бу Манчаары диэн ааттаах социалистическай культура киинин 1934 сыллаахха народнай поэт Сергей Степанович Борогонскай Россия председателинэн үлэлии сылдьан туттарбыт дьиэтин миэстэтигэр турар уонна биһиги Дмитрий Федорович Ходулов аатынан театрбыт 1966 сыллаах киирбит саҥа дьиэтин уотун үлэһиттэрэ бука барыта көһөн кэлэннэр бу дьиэҕэ баһылаан-көһүлээн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онон мин бүгүн убайдаах эдьиийбин, оҕобут Виктор Спиридонович кини хороҕор араас үлэлэргэ үлэлээбитин да иһин, кини этинэн-хаанынан мае олохтоохторо, хаастаах мае олохтоохторо бука бары үчүгэйдик билэр, кини этинэн-хаанынан культура киһитэ буолар. Кини народнай театр тэриллиэн инниттэн 1957 сыллаахха биһиги ытыктыыр убаастыыр киһибит Христофор Максимов ыҥырыытынан кини бу культураҕа алхаан киллэрбит киһитэ буолар. Онон Виктор Спиридонович дьэ бу онтон да народнай театрга бары кини бэйэтэ соҕотоҕун ыллыыр ырыатын элбэхтик истибиппит. Аны хорга постоянно сылдьар, онон бу олоҕум барытын 60-тан тахса сыл устата биһиги культурабыт Майа культуратын кытта ыкса сибээстээн кэллэ. Онон дьэ майалар биһиги бары наһаа таптыыр, наһаа үөрэ-көтө мунньустар урукку Ходула баатынан театрбыт дьиэтэ 1966 сыллаахха киирэригэр үс үлэһиттээх эбит. Ол үлэһиттэртэн дириэктэринэн Виктор Спиридонович Шарин уонна специалист Лидия Петровна уон иккиэн бииргэ үлэлээбиттэр эбитин, үһүс киһилэрэ буоллаҕына биһиги ытык убайбыт Алексей Леонтьевич Попов эбит. Онон дьэ Виктор Спиридонович бука баһаалыста дьэ Майа олохтоохторугар бу бастаан үлэлииргитигэр хайдах этэй диэн сындатаргытыгар көрдөһөбүт. Үтүө көлүөнэн күндү Майа олохтоохторо таптыыр Майабыт дьэ бу саҥа улахан киэҥ уораҕайга киирбитин үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибит. Биһиги урут Бонныгар Манчаары кулууба баар этэ. Ол онтон саҕалаан Хотулукка көһөн күккүрээн тиийбиппит 66 сыллааҕы. Онно дьон норуот даҕаны улаханнык тугу да билбэт, көрбөт курдук ким да кимиэхэ да кыһаллыбат. Эн соҕотох бэйэҥ дьэ дириэктэр буолаҥҥын сүүр да көт, сүүр да көт, куоракка киирэҕин, майаҕа таххаҕын, куоракка киир Манна манна кэлдьэ ыйан кэрдэн биэрэр диэн суох. Ата Мансаров сельхозтехника ураты билэр буолан, ити холкуос хотонун оҥорор буолан, онон кини электрооборудованиены ыйан кэрдэн биэрэр. Онон дьэ хотон да уотунан ынтаттарбытын одууласпыппыт. 66 сыллааҕы. Биһи дьоммут баттах аҕа дириэктэр, аҕа отдел сэбиэдиссэйэ итини кэннэ тугу да билбэт дьоммут. Кириэһилэлэрин мин урут өссө ити киин ремонтнай мастарыскыайга үлэлээбит буоламмын. Онно киирэр сакаастааммын оҥотторон кириэһилэни таһаарбытым. Мас кириэһилэ буолла. Билиҥҥи курдук буолбатах. Ол да баарыгар үчүгэй. Бастаан кыайдарга үчүгэй бөҕө этэ буолла. Ходулапка аһыллыытыгар ахсынньы 5 күнүгэр аахпыттар. Якоэн быыспытын оҥордоххо дьэ түлүк түлүк талык бөҕө түүннэри күнүстэри оҥорон нэһиилэ астыбыт. Киэһэ аһыллыытыгар диэн дакылаат миитин бөҕө буолла. Ол онно сылдьан бары тыаттан бары киирдэхтэрэ тойоттор үксэ. Аны киэһэ Бэйэтин бүттэ бары суй гынаҕын. Ити эргэ сылларга баран аһыы бардылар. Оҕонньорум иһэ хаала хаалла. Ким да кыһаммата, таҕайаабат. Хаайыҥҥа хаала хаалла. Үлэтин үлэлээн баран аһында малыйбыккын. Оҕонньорум этэн, эрэ нохоо, хайдаҕый ити эн биһиги тоҕо быыһаан эттилэр да билбэтин биһиэхэ туохтан наадыйбаттар дьон баар диэбэтилэр быһыылаах диэн чаҕырдыбыт биһиэхэ диэммин диэбитигэр тахаммыт бэйэбит суруйдахпыт диэн оҕо кыыһа хачыгааттар үс үс түөрт хачыгаат баар маһа буоллаҕына ыархан түттэ Аҕалар ити үс дьиэ турар сирэ кубус кураанах. Ону, ону бүтүннүү ыһан эһэнэ коммуналай аҕалар. Нам харата диэки кэлэрин да үттүө сүөкээтэх умутан баран иһэр. Ол таххана адьырыа эмиэ айдаатым. Ким да күтүөтүм баар буолан онон хата кини кэлэн өрөбүлүгэр мас эмээн биэрбиэм буолбосхо. Онон хачыгаардары уоттара оһохторун оттон аамай үчүгэй хачыгаарым Александра Санникова биэринэй киһи. Эми культура тыыннаах. Атыттан балыыкалар хаала. Арабалаан баран дьиэлэрин баран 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 хаалла. Ол түүн тахан хачыгаардыы дии. Аны систиэмэтэ табыллыбакка эрэй бөҕөнү көрдөрбүтэ. Ол киирэн ыттым, орохотону атааччалыыр ыттым бу инэ дома дохото хараан баар этик кэннинэн. Ол атта ол тоҕон тоҕон да тоҕон. Аха ама дьиэтинэстэн кэлэнэ күнү быһа дьарбыт. Ол соболлоллор. Доҥордоххо олороллор, онтон киирэннэр дьэ ыллыыллар, туойаллар, көрөллөр. Биһиги буолла батареяны кытта хаҕыс да хаҕыс, уу сүөкээн да сүөкээн, үөһэнэн алларанан. Оччолорго сантехник диэн сельхоз ПМК-лар улаханнык баһылыы илик диэн буоллар. Оннук буолла. Киһи улахан диэни Ити Якубов Дьөгүөр оҥорторбут батарея систиэмэтин ийэ гынан төттөрү таһаарабыт. Буду барыахтаах, буду кэлэ хаал. Утарыта ньыһаны алгын муостаах хаалар. Эрэл буолар. Муостаах хаатын хадаҕайдьаҕын үлэлиир. Онтуку бэйэм үс сыл үлэлээтибит. Кэнникинэн айын аайы кыра-кыратык ремоннаан оҥорон чөлүгэр түһэрэн испит. Мин кэннибиттэн Верховтан кэлбитим буолла. Ким Романович диэн? Биһи саҕана Одуула оҕо тахан Лоохут уонна Ньургуһуну туруорбута. Өлөксөй таһаарбыта. Мин соҕотох уох буолан кыттыспатаҕым. Батареяга кытта охсубатахха. Аны Өлөксөй баар, Бабяханым баар, мин баарбын. Уонна биир худуоһунньук баар. Өттүт Дуня маама баар көстүүмэ. Оччолортон баар да Дуня маама? Начаартан ылата баар. Билет атылааччылар. Лидия Петровна эн де олох эдэр специалист буолан дьоччолорго. Аны ким бииргэ үлэлиигит ол түүннэри күннэри ол кочегардары кытта үлэлээһин диэн аны күнүс үлэҕитин толоруоххутун наада диэн хайдах үлэни көрсүбүт буолуохха. Оттон ол хачыгаардары кытта үлэтигэр бииртэн бэйэтэ онно кыттыспаппын. Оннотон 64 сыллаахха купроцвет театральнайын бүтэрэн таххыбытым. Онно режиссер миэстэтэ суох буолан инструктор диэн үлэлээбитим. Манчаары кулуупка. Дириэктэр Петрова Мария Даниловна этэ. Онтон Хонуулукка барарбытыгар дириэктэринэн оҕонньорум буолбута. Оо дьэ, онно кулууп аһыллыытыгар, тутуллуутугар тэбис-тэҥҥэ сүүрэн үлэ бөҕөнү көрбүтэ. Мин таһырдьа сылдьан туохтуурун эрэ, аһынабын эрэ. Туоҕу ис дууһатыттан таптыыр кырдьык култуураны ыллыырын, Пьесаҕа оонньуурун, ол иһин дьэ ол култуураны сайыннараары дьэ сүрдээҕин үлэлээбитэ. Оччолорго эдэр буоллаҕа дии. Кэнники баяниһынан Валерий Ноев кэлбитэ. 68 сыллаахха. Дьэ онтон ылата кулууп үлэтэ кэнсиэрэ элбээн сэргэхсийэн барбыта. Ол иннинэ кырдьык били туохпутун кытта үксүн Отоплениебытын кытта үксүн охсуһардахпын уонна улахан бырааһынньыктаргаттан бэлиэтээһиннэри оҥорор этибит, календарнайдары уонна көннөрү туохха субботаларга көннөрү эдэр ыччакка анаан таҥас ыйытабыт. Ходуулукка онтун да үрдээх этэ уонна туох оҕолорум кыра буоллахтара дии. Улахан оҕом 65 сыллаах, кыыһым 66 сыллаах кыралаан ону хороҕор кулуупка таһааран баран төттөрү хата дьиэбит чугас буолан төттөрү киллэрэн дьиэлэригэр утутан иһин баран таххан үлэлиир этим. Онон атын кулууп сабыт хабыытыгар оҕонньор бэйэтэ хаалар хабара хайыыра. Ити алтан 68 сыллааҕы диэн үлэлээбитим 68 сыллааҕы Лаамтыкаҕа биир кылаас аһыллыбыта. Хатаннар баран үөрэммитим, кулууп үлэтин иһахтарбат эбит диэммин бэйэм улаханнык ыллаабаппын даҕаны, хайаабаппын даҕаны оҕонньорбун кэнсиэргэ игин көҕүлүөхпүт талааным суох буолан онно үөрэнэммин онтон 69 сылтан аны детсад үлэһитэ буолан пенсияҕа таххахпар диэри онно үлэлээбитим. Ити эһи үлэлииргит саҕана районный дом культуры диэн этэ буолла Оннук этэ. Онон иһин биир оройуон бары кулууптарын кытта барын кытта үлэлиир. Уонна иһин биир эстафеталар буолаллар этэ күрэхтэһиилэр киирэллэр этэ. Уопсайынан Уонна гастрол игин кэлэн барар этэ. Это театрдар, Саха театрын нахай гастролу булуо. Театрдар тахаллар этэ. Театрдар сотору-сотору тахаллар этэ. Ол аҕаны үчүгэй баҕайы пьесалары көрдөрөллөр. Дьон да дьон бөҕө кэлэр этэ. Миэстэ тиийбэккэ, били туола олорор сирэ аҕыйах буоллаҕа дии. Онон сидиэнин уруккуттан билигин даҕаны маннык туора дьиэ ыскамыайка киллэрэр дьоннору баҕалаах турулларда. Сорохтор истиэнэни өйөөн туран эрэ көрөн оннук испэктээкиллэри наһаа сөбүлээн сылдьаллар этэ, кэнсиэргэ дьон бөҕө кэлэр этэ. Таансыга буоллаҕына үксүн эдэр ыччаттар илдьибиттэрэ. Уопсайынан бу Мэҥэ Хаҥалас культурата күн бүгүн бары билинэллэр, улахан сайдыылаах диэн билинэллэр. Ол ол билинэллэрэ мээнэхпэр ити ыстааччылар да этэллэринэн 1936 сыллаахха манна колхознай театр диэн. Оччотооҕу партия политикатынан уопсайынан бу культураҕа улахан болҕомто ууруллар эбит. Бу дьоннору культура өттүнэн бу театрынан сайыннарыахтаахпыт диэн ис хоһоонноох оннук 36 сыллаахха тэриллибит эбит. Онтон бу Николай Павлович Сидоров олордоҕуна 62 сыллаахха уонна биһиги народнай театрбыт холобур тэрилиннэ диэбит да. Ол тэриллиэҕиттэн дьэ Виктор Спиридонович күн бүгүҥҥү ыллыы холобурун народнай театры кытта бииргэ сибээстээхтик үлэлиэхтээх буолабыт да. Ону театрга үлэлээбит түгэннэргиттэн Виктор Спиридонович тугу ахтыан этэй? Манчаарыга оонньуур тахса иччээхобролорун баайа баар этэ, режиссер эрдэҕинэ кини дьабылтан киирбит. Бэйэтэ худуоһунньук киһи режиссердээбит. Попов онно сүөһү диэн сүөһү диэн оруол баар этэ. Оруолу онтон Леонид Николаевич аата уларыйан сүөһү үөккэ Lemайlar дилер дилер болуктаах биэрдити. Кэнники Аркадийны кытта Бэтки элэккэй бөҕө ыннаҕас аттаах күлүүлээх ити Аркадий да киинэтэ көстөр буо Көстөр оой Онон хотуолапка бары бардахпыт диэтэ. Онно ким кэлбитэ? Өлөксөй турааттаабыта. Олоҥхоту туруорбутугар үөккэ да баара. Ырбогуостаттар бааллар. Килип Иванович, Баһылай Иванович. Агит Агит Петрович баады? Агит кэнники кэлбитэ. Дыгыс Сэмэн Игнатьев, Гоголя Михайло, Ханталар, Бүөккэ уонна кыргыттарым Пермякова Надя, Анна Дмитриевна Афанасьева, Рыскула Ивановна Петицына кыргыттарбыт диэн эмээхиттэр биирдэ ол Надя эрэ баара эдьиийиттэн Афанасьев Сэмэн Иванович худуоһунньук кыһыл тымныыга Былаан наада, былаан туолуон наада диэти остуолга ыытыллар. Ороос сиикэйдии да бараах Туҥкаласка үчүгэйдик билбэккэ. Лэми тиийэн бата. Лэми бу дьону кытта ханнык көстүү киирэбиний тиийэн онно биирдэ өйдүүр. Оннук Хаччы кредитигэр Оччолорго былаан түһэрэллэр эбит буоллар. Ыытан Тымныыга айанныттан токоотох. Урутовой биэһэн биир массыына. Ыкаас Чурапчынан, Тааттанан, Уус Алданынан айаннайан. Росковая эмиэ гастроллуур этибит. Кэнники улаханнык гастроллаабатым. Аччык кэлбэттэр. Хаччы кэлбэттэр. Ыстыкылларга хаччы да хаччы. Улаан туолуон наада этэ. То бэйэлэрэ тоҕо кэлэрилэр да олороохтууллар буолла. Во-во-во. Атын анара аты ситте хаччы кэлбэт. Онон таҥастанан саптанан, онон көстүүмнэнэн сылдьаллар. Кэнсиэргэ Николай Михайлович үҥкүүлүүр туруорааччы. Концертмейстер Айылис Гаврил Осипович Куприянов Хачыгыратар Ганя диэн. Майаныырын, сиргэ оонньуурун иһин хасыгыратар диэн Хачыгыратар. Таня саабыдаман оонньуур. Хачыгыратар. Лекка үчүгэй киһитэ. Элэккэй эйэҕэс. Майааҥҥа түгэтитин дьону сыһыаран ыллатар этэ. Ити бэйэҥ көрө курдук киһи хайа баран барбат. Атаан ыллыыр буолан лаабат талкыйан үөрэтэр. Билиҥҥини олох кыаллаат. Аһардахтары да баһыыба диэбит курдук. Ол иһин мин ыллаабакка хаала хаалла. Онтон атын иһин ыллыам этим. Виктор Спиридонович, биһиги Хорбут билигин оттон республикаҕа тарбахха баттанар хорунан биллэр. Бастаан Владимир Степанович саҕалаата дии. Онон буоллаҕына билигин бу майалар хору сөбүлээн ыллыыр, хору өйдүүр нэһилиэк быһыытынан биллэр. Онон дьэ Виктор Спиридонович эмиэ ол хор саҕаланыаҕыттан баарбын буолла да. Ону дьэ ханна хаалабытын аны Филармония диэн аҕаламмыта. Музыкальная школа. Ол народная филармония диэн били народу, народу музыкаҕа сыһыараары ол музыкальнай школалар астахтара дии. Андахай туохтуга нэһилиэнньэ үлэлииллэр эбит ээ. Николай Павлович Наһаров баар, мен баарбын, Лепсия Галецка баар, Качукон Юру, Аканечка Коля. О, Аны кыргыттар элбэхтэр. Кыргыттар буолайтар этэ, музыкальнай оскуолалар бары сылдьаллар, кыргыттара. Оттон Лидия Афанасьевналаах, Раиса Иннокентьевналаах бары бааллар. Ити ким Скрыбыкина. Настайя Егоровна Игнатьева. Аны хаалланыаҕыттан ийэм үтүө Аа Оттон болумдьа сэттэ алтаҕа Нина кэлбитигэр онно биэрдэ. Ону дьэ Нина кэлэн народнай хораатыгар үлэлээһин буолта. Тиргиллии бөҕө. Ол ону көмүскээбит эбит. Кэлэн балаҕанныы көнчөрүллүбүтэ. Кыттан көнчөрү Сыаллаатылар. Бары бары ити аҕыы сылдьар дьоппуту көнчөрүй да көнчөрүй Онтон онтон народа хууралбыппыт. Театрга этэ народа театры ылыан иһитибитим. Этто алтон үскэ ылбыттара. Биэсэттэн быһа үлэлээн алтон үскэ народа театр буолла. Нина Николаевна биһиги 78 сыллаахха ахсынньы 11 күнүгэр били кини Хабаровскайтан студент буолла. Мин буоллаҕына Кемероветтен студент буоламмын иккиэн манна дипломнай концерт эһэ баарбы көө буолла. Дипломнай концерт манна майалар тоҕус толору кэлэннэр андакай туох концерт ну жюриларбыт алдьархайдаах дьоннор. Яким Дмитриевич Бекер, Алексей Леонтьевич Попов, Дмитрий Дмитриевич Тихонов уонна Георгий Парфенович Алексеев диэн профессиональнай режиссер баар этэ. Манна Майаҕа олорбута дии. Били колхознай театрга биир үлэ иһдүүр кини. Ол кини эмиэ жюригэ баар. Ону дьэ оонньохтор киирэн олороллор, ону биһи долгуйа-долгуйа кэнсиэрдээбиппитин өйдүүбүт. Захардаах иһин бааллар да диэччилэр. Захар Адамовтаах иһин. Адамов Захар баар. Николай Михайлович университети бүтэрэн баран кэлин кэлбитэ. Кини Сунтаарга Тойбохойго баран үлэлээн баран кэлбитэ. Ол киһи баар. Ытырбытын ыһыктыбат туппутун төлөрүппэт, эппитин кубулуппат. Хайаан да Оннук ээ. Ол батыһа этэрги. Ол эс диэтэххинэ ырааппыт туох төлөспөт. Ол кэлиитэ бана эрэ. Башкирия барака кыратык доҕолонноон ыллаҕа дии. Ону ол Миитэрэй Миитэрэй Переметеви эргийэ сылдьан Хаста табаҕа Бу үҥкүү бу ырыата суох табыл үҥкүү буолбат. Оччо туунтараны ыллык балыйахха. Оччоҕуна бу ырыа баар буоллаҕына бу поедец баар буоллаҕына бу үҥкүү үөһэ үөһэттэн үөһэ көтөн иһэр. Оччоҕуна эрэ Валерка тоҕо табыллыбат ырыатын атаан тутан кыайа тутан ыллыыр байаанын бэккэ табан оонньуур күүскэ. Эрийэн эрийэн син биир ээхтэппит этэ. Валеркатын илдьэ бардаҕа туундараҕа. Ону баҕар дьэ үчүгэйдик оҥ биэрбиттэр. Ол онно Үкүүһүттэрин үчүгэйдэр ырыата да тылайка наһаа үчүгэйдик табыл. Табыллан Оннук буолла ити Кэнсиэр аайы үҥкүүлэнэр үҥкүү буолбат да онтон ыллата. Ити билиҥҥээҥи үҥкүүлэнэр. Ити холобур били Кыталы дириэктэрэ Александр Гавриловна оччолорго оҕо буоллаҕа дии. Кини андьаха үчүгэйдик өйдүүр итини. Владимир Степанович наһаа кэпсиир этэ ол министри маннык табаҕын улууһа Николай Михайлович Валерий Власьевиһын агитациялыыр буолан иттэрээри. Ону олох идирэппит теманы ыһыналлар үһү. Ону, ону Николай Михайлович оннук туохтаан иддэннэр олох аатыран кэлбиттэрэ. Ону, ону холуур үҥкүүһүттэрэ даҕаны уонна ол ырыата даҕаны барыта табыллан олох ол декада хааман дии бастыҥ нүөмэрэ диэн этэн сөрүтэ кэмки улахан артыыстар. Оттон билигин ити Зоя Чугунованан Махалискалаах кыыһы күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы номох курдук кэпсииллэр дии. Хайдах кини толорорун. Володя Запеваловна Скрябин айтыбыта. Дмитрий Скрябин дии. Төгүлү. Бииргэ үөрэннэхтэрэ дии. Музыкальныйга. Иинэҕэ буоллаҕына Тиэхэнэп Дьаакып Запеваловна Дьаакып Молтоллон туран Владимир Степанович буоллаҕына киһи барыта кэпсиир этэ. Кини кини дьиҥинэн Владивостокка кинини салгыы консерватория курдук бу институт искусств ыыта сатаабыттарын ону били бэйэтэ сэбээн күөктэһиннэр оҕолор. Ол кини кыайан кыаммакка кыайан барбатаҕым диэн кэпсиир этэ. Ону кини бэйэтэ бу биһиги майабыт сайдыытыгар уопсайынан улахан кылааттаах киһи буолар. Холобур, спорт өттүнэн буоллун, ити бокса манна Мэхалска хайдыытыгар уонна уонна ити музыкальнай өттүнэн ити Виктор Спиридонович эппитин курдук кини олох хуорун барыта профессионально туруоран онтон саҕалана барда. Ирдэбил. Хорга, хорга уолаттар сыалаатахтарына Культураны. Айыкы да маана. Республика чемпионы судургу көрдө таалгай. Мин маны түмүктээн эттэхпинэ улаана биһиги бу культура хайдыыта ити баран испитин тэтиминэн Ол түмүгэр бары үгүс элбэх киһи кыттан, сыралаһан, ол түмүгэр бу маннык үчүгэй дьиэҕэ киирэн олордо. Кыратыттан улахана ол 36 сыллаахха холобур колхознай театр тэриллэн, манна профессионаллар баар буоланнар, онно уһуйуллубут дьоннор, ити Алексей Леонтьевич Попповтаах курдук үрдүк профессиональнай ирдэбиллээх дьоннор бу биһи культурабытыгар үлэлээннэр, ол иһин ити маннык хайдан күн бүгүн холобур ити туох курдук көлүөнэлэри иһитинниир бу бу оннугар Манчаары кулууп турар онтон Манчаары кулууптан антан Ходулов диэн орун дигинэн те аат эмиэ үчүгэй баар диэҥҥэ эрэ холобур Ырдыка диэн ааттыыр биһиэнэ эрэ таһмытына Ходулов диэн аатыны онтон кэнники бу убайбытын бу мэхаластар убайбытын убаастыырбыт бэрт буолан Мээнэ бэрт буоллаҕа. Ону ойбутун убаастыырбыт бэрт буолан, били ходуоттан ааттаабаттар диэн диэтэ. Ол киирэригэр бэсилэ турар эмиэ ынырык улахан дворец буолар. Үөрүү-көтүү. Онтон бу билигин бу дьэ дворецка кэлэн олоробут. Эһэ тугутугар бу оҕолор билиҥҥи үлэлииһитэр ыччаттар олон тохторунда туохха туохха тиийиэхпин биллибэт. Онон дьэ онон дьэ мээ хаҥаспыт хайдыытыгар, культурата үрдүк таһымҥа таххарыгар барытыгар кыттыспыт Виктор Спиридоновичка биһиги Майалар биллэн турар махталлаахпыт. Мин тус бэйэм эһиги үс оҕолоргут Сарыал, Степа, Вика эмиэ эһи культураны убаастыыр буоланнар кинилэр ис сүрэхтэриттэн бу кыталыкка сылдьанна кыталык үрдүк таһымҥа таҕыста. Зато Виктор элбэхтэ батыйа оҥорбут буолуохтаах, Лидия Петровна элбэхтэ этэрбэ сабарахтаах буолуохтаахын, онон дьэ бары итиитик майалар биһиги культураны, искусствоны убаастыыр буоламмыт, оттон бу бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн олоробут диэн. Онон дьэ Лидия Петровна эн сылаас илии иһинэн Майа тыһыынчанан ыччаттара ааспыттар буолуохтаах. Онтон Виктор Спиридонович кэрэ эйгэтигэр бу Майа дьонун-сэргэтин угуйан, ыҥыран, күн бүгүҥҥэ дылы бу маннык кырдьаргытыгар биһиги ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Биһиги эйиэхэ Виктор Спиридонович, Лидия Петровна махтанан тураммыт, бу биһиги Виктор Спиридонович биһи бырааппыт Иван Петрович Птицын бэйэтэ турунан, идеялаан, саҕалаан бу кинигэ бэчээттэтэргэ туруммута. Ол кинигэтэ дьэ бу биһиги оҕолорбут, ыччаттарбыт көмөлөөннөр, материалларын барытын хомуйаннар бу кинигэ оҥорон таһаардылар. Онон дьэ бу манна хас эмэ тыһыынчанан киһи баар. Оттон биллэн турар, тыһыынчанан киһи баар буоллаҕына, баҕар, ким эрэ көтөн хаалбыт буолуон сөп. Холобур, 105 киһилээх туох эрэ бырааһынньык оҥордоххуна, сыбаайба оҥордоххуна, маппыт киһи элбэх буолааччы. Онон бу тыһыынчанан киһиэхэ баҕар кыччык оннук итэҕэс-быһаҕас баар буолуон сөп гынан баран, бу кинигэ мэһыныахпар биһиги Майабыт культурнай олоҕун барытын кэрэһилиир, ыччаттарга олох наһаа күүстээх мин саныахпар өйдөбүлү хаалларар кинигэм дии саныыбын. Онон дьэ эһиэхэ бу билигин үлэлии сылдьар коллектив аатыттан ис сүрэхпиттэн дьэ бу кинигэни туттарарбын көҥүллээх. Үчүгэй сыаннас бөҕө буолла кинигэ диэн. Анда дьаханнаах кинигэ.